Hafoin asume knaar hanesan Sekretáriu Ezekutivu CPLP durante tinan haat, Zacarias Albano avalia katak daudaun ne'e CPLP forte no organizadu liután. Zacarias Albano asume ona knaar hanesan Sekretáriu Ezekutivu CPLP durante tinan haat, no iha fulan Jullu ne'e sei termina nia mandatu. Nune'e iha kinta semana ne'e, Zacarias hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, hodi agradese ba apoiu tomak husi Parlamentu Nasionál ba nia misaun durante ne'e. Hafoin hasoru malu, bainhira jornalista sira husu kona-ba balansu servisu durante nia mandatu, Zacarias esplika, maske hasoru dezafiu oioin, maibé parte pozitivu ne'ebé nia avalia mak daudaun ne'e CPLP sai hanesan organizasaun ida ne'ebé forte no organizadu liután. Bom, eu creio que é um balanço positivo. Estou satisfeito, porque creio que durante os 4 anos tivemos muitos desafios. Desafios da implementação do Acordo de Mobilidade, desafios do início do objetivo geral, que é o pilar económico, o quarto pilar, desafio de reestruturação do secretariado e outros desafios que, enfim, não só a CPLP, mas a comunidade internacional enfrenta num mundo em constante transformação. Mas quero dizer que o balanço que faço é um balanço sinceramente positivo. Obviamente que outros farão outros balanços, terão outras perspetivas. Eu sei das dificuldades que encontrei, dos desafios que encontrei e penso que deixo também uma organização mais forte, deixo também a CPLP mais organizada e, naturalmente, somos todos continuadores do trabalho que outros fizeram e, obviamente, estou confiante que também o próximo secretário executivo irá continuar o trabalho que já fiz durante esses 4 anos. Bom, a seguir regresso ao meu país com o mesmo sentimento de estar pronto para servir naquilo que for preciso e naquilo que as autoridades deste país me pedirem. Zacarias nu'udar timoroan dahuluk ne'ebé nomeadu hanesan Sekretáriu Ezekutivu da CPLP iha fulan Jullu tinan 2021, iha Simeira de Xefes de Estadu no Governu iha Angola, no reeleitu ba mandatu dala ida tan iha fulan Agostu tinan 2023, iha simeira ida ne'ebé realiza iha São Tomé. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.